Yes guys, chinanso mungazindikire ndi chakuti kwina kulikonse maiko akunja, ka Europe, ka Asia, president unali akafuna kutenga boma kamene unali akafuna akhala president, choyambayamba amayamba kumfufuza kaye: kodi iyeyu ali ndi chuma, ndalama zazo, ali chuma, ali chuma, ali chuma kapena ndalama zingati, kapena chuma chake chili bwanji? Sanga maiko akunja sangatenga president kumpatsa president amene chichonse yayi, zosatheka, sizitheka ayo ameneyoyo. Ndiye mukudzazuka la Malawi, mmatenga ma president, kawafufuze, mnafufuze, mwapatsa pa mpando, basi inu ayamba kulamulira, ma corruption ayamba kuchitika, inu kumafunsa kuti zikhala bwanji? Guys, tisamazinamiza apa chanchani simataniya. Tiyeni, umphawi tili nawo ndiponso umene ndi wathu. President sangalowe ntchito izakhala yakuba. Ndikuwuzeni, kulibe president azakhala dziko la Malawi azakhala wachilungamo yayi, aa, chifukwa ma president mmalawetsawo osamakhala akuba, amakhala amphawi, amakhala pene chilichonse ayona ameneyo. Andinso ndikuwuzeni chenso nchakuti dziko la Malawi ndi dziko limwe anthu ake amakhala ochenjera, ma anthu ake nsosachenjera, anthu ake alibe nzeru, chifukwa kuti president woganiza ndi cabinet ya president, full cabinet, muli anthu kuti anzeru zawo, anthu oti oganiza, sangakhala pasi basi maganizo mapita kuti basi maganizo awo basi mapita kunja, makapempha chithandizo, mapita kunja, mapita chithandizo chikabwera basi chithandizo kumadya, mayika m'matumba mwawo, osatsogula makampani, osapanga njira zoti anthu umphawi uthe. Ndalama zabwera, tiyenda kugula kama trade pump, kama tigula mashini za ulimi, tiyenda auza anthu, tapatsa mashini aja, ayamba sogula ma big farm akuluakulu, ma trade aja, ma trade pump mapatsa free, adzigwirisira ntchito zopopera madzi zambiri, kumanga tu ulimi, makampani osazana ma ulimi, kumanga ndi mene ndalama zimateka mthumba, ndiye mukagula ma lodge, maka mthumba, ndiye mwagula ku State House, mwakagula nazikaza anzanu, ndiye mwakhala ndalamazo kumakagula mapuladi, mapuladi, mwakagula ma Benz, zinthu zonse zingakuthandizeni, magalimoto odula, zinthu sizingakuthandizeni. Bweretsani ndalama mapempha, akupatsani ka Qatar, akupatsani Saudi Arabia, akupatsani ka Emirates Arabs, akupatsani deni aliyonse ka ku America. Tenga ndalama, mukhale ndi plan kuti umphawi uthe. Ayona ameneyo, khalani ndi mapulani kuti umphawi uthe. Ayona ameneyoyo, muchifukwa kuti ku Malawi tinazolera kupemphetsa, tikangopempha ndalamazo basi mangotha matumba. Ndefa dziko la Malawi silitukuka. Tili ndi nyanja ya fresh, Malawi Lake, mwa Africa ili number one. Koma tikasosomba zokoma kwambiri nyanja Malawi, koma tikasomba madzi abwino, pure water, zinyanja la Malawi. Ngakhale maiko ena ambiri amasira dziko la Malawi, nyanja la Malawi, koma palibe president amakhala ndi nzeru ndikumapezapo phindu dziko la Malawi, koma busy kumakalimbirana nkhani, kumangolimbana nkhani zazi zonse zingathandize dziko la Malawi. Tini mapiri okongola kuja zambiri. Kodi maiko onse mukaona anzathu akuti ukatatuka nkhani kaiti, maiko enawo kulibe tukakhalanso miyalayi, kulibe, kulibe sokhala nyanja, madzanda amchere chanchani, koma kwafufuza panopa ndi mafactory akuluakulu. Kwafufuza panopa ndi maiko olemera kwambiri, koma chimene chiwabweretsa mdziko Malawi, chiwabweretsa zinthu mmene momwe adaganiza kupanga nzeru kumabweretsa zinthu mdziko la Malawi, kumabweretsa zinthu dziko lawo. Koma mufuna basi wina yoko mzungu mamiliyoni akabwere basi, eka tikufuna ija nyanja iyi niyigule, nizipanga moto moto. Mzungu chakalemera basi muzipanganso sanje, muzipanganso jealous, ndeziyani nazozo? Mukazi anthu amene akuzunzika popanda ntchito Malawi, mukazi kuti mukazi yani chifukwa umbututo autsogolere kapena umbututo kwa anthu makhangala anthu anzeru ophunzira makhala mipando ija makabina nyenchani, makhala anthu ophunzira mwa muli mbuzi za wanthu zosadziwa, zosalingalira nzeru zonse, muli mbuzi za wanthu zoti osadziwa kuti chiutanthauzani ndi chiyani, chiuthandiza ndi chiyani, moganiza mpira ku maiko akuchimidza kapemba. Dziko la Malawi ndi ngongole zambiri. Ku ngongolezi mwadabwa kuti ngongolezi zikupita ku ntchito, zikupita chani? Umphawi ndo umapitirirabe mwa ngongole zambiri. Dziko lomvetsa chisoni kwambiri, dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Anthu ake basi ndoti saganiza, mati ati aina maprofesa, aina ndani, aina ndani ndani, osa uprofesa wake kwa mtundu wanji kawape pepala, osakhala ndi nzeru zotukula dziko. Zomvetsa chisoni kwambiri.